Şimdi hem Blink Us Banner. Sol da hem Blink Us Banner. Sol da ve kuyudan mı? Tamam. Sen mesela işte... Ah! Mert, hayır lan. Sen mesela işte X... Yine Leyva. XP Spawner dedi. Yusse demiş mi bu yani? İşte da bakmaz ne Leyva bu. Kaya için Demon diyor lan. Windex. Kaya da mesela bırak usi ya. Nyt mä pidän kaminkin tervikkut tekemään mun isäni. Wow. Mhm. Ja. Missä jätsit niitä asiat sinne vielä vai? Mä menen siis takaisin vai? Joo, vai kyllä. Ja siis lähme äkki alapuolelle, vaatte me äkki saa pikka teemantti. Kuikin me olemme jaksolemme teemantti kõrgusel leitsin. See koht oli seal teemantti kõrgus vai? See siellä all, jah. Okei. Kaavandame ära need asjad siit. Nii. Lähme siis sinna ja hakkame igale poole kaevama või? Okei. Mõte kasuta kiviskirkat alguses. Sest seda on meil teemati jaoks vaja teisti. See on siin teemati kõrguse. Jaa, siit võib teitsa leida. Hakkame strip mainima või? Et teeme hästi palju väikseid käike niimoodi. No jah. Siin tõrvikad ainult. On küll jah. See on vaja või? Ei, mul läheks tükki enda. Ossa vana! Mis on juhtus? Nagu... Ma olitsin teemantit, woohoo! Tead seda laavat on ju? Kukkas üsse või? Ei. Saksin mikäs? Ta lihtsalt tahtis tappa minna natuke. Kaevandan, kaevandan, jääs kui laavasein on ees! Tule võtta teemantit. Ah, sa ei saa või? Ma mul ei ole seda pikalt. Ah, muid ära sinna poole jookse teie kiidusega hästi ettevaatlikult. Siin on vähemalt 6 siti. 6 teematit või? Ossa vana. Jess. Ei rohkemgi. Jee. Nii, oota, hoiame pooled ja pooled. Sest siis kui üks surma saab pole probleemi. Ma läksin laavata ja mitte teematit. Ma olen nüüd teisel poole või kui seal on ka. Oh, aidan. Näh, siin küll ei paista teematit olevat.
Oo ei, mun kirkka läks katki. Mulle läks. Me võime teemal kirkat teha veendele. Meil on nüüd piisavalt. Teemant ei tule kunagi piisavalt. Seda küll. Aga äkki teeme niimoodi, et kui ühele leiu veel saame, on ju. Siis läheme maa peale. Uudime okay. Sulle edasi. Ah, muidu sul on uut teemat soordi ka vaja ju. Jälle ilus laava sein. Ma kogu aeg sattun laava otsa, mitte teemati otsa. No, ei tea sul midagi. Tühjus. Ossa vana. Seda laavat on siin kohe ikka palju, ma ütlen. Redstone teeme hästi palju mõnedas. Leidsin mingi laava augu. Teematik küll ei paista siit. Päris sügav laava on siin. Oi ei! Mida ma tegin, Tainas? Ma panin ahju endale plaadiks maha. Ma näen su nime läbi sinti. Ma olen korraks sind kuskil. Mida? Ma olen sind ka korra kuskil. Okei. Ma päris palju aidanud on siin, aga teematik küll ei ole. No see üks teemati unniks oli päris hea leid. 8 teemati kohe plõksti käes. Ja see ei olnud kus... Teemant. Leidsid või? Jah. Kus sa oled? Oi... Ma ei tea, kas sa teed mõnes, ma ei tea isega, kus ma olen. Äkki ma saan raiuda läbi si... Ah, siin! Sa oled siin samas? Siin olevas. Mis ma jooksin mööda sellest või? Võibolla. Oota, aga vaata, mis seal on. Ole hästi ettevaatlik, kõige ettevaatlikum asi maailmas. Pead saama siin. Äja. Ai, mu söök. Ma pean sööma midagi. Näed, siit läheb mingiks koopaks üle vist. Hästi ettevaatlik siin. Nii. Ongi koobas. Ja... Teen omas neid torchi natuke. Äkki siit lähe ka teemati. Tee kahneks läheb vaata, et... Oh jah, me juba kaks leidsime, leiame veel, siis saame surma. Ma olen kirka kaotses. Mul ei ole, me saame juurde ka ehitada, meil on materjali. Võtame selle ironi siit teda. Wow, ma oleks peaaegu laavas süpanud siin. Olen nüüd hästi ettevaatlik ja lähme siis siit edasi. Siin on mingi pime tunnel. Oh, aidan. Nii.
Huvitav tupik. Aga kuidas me üles saame nüüd? Ma ei tea. Kaeva. Üles. Võidite repina. Kõige lihtsam. Okei, ma olen kõige kõrgemasse kohta, siis kaevan sealt üles. Siis tuleb laava sealt alla. Me ei ole kodust üldse kaugel. Ei ole või? Pääs tulema kodu alt vaata sealt. Me ei ole neid üldse uuringi ju tegelikult. Ega jah. Äkki peaks vaatama alguses kodu üle ja siis minema kuskil mujal. Kohe ma ei näe midagi siin. Viska mingi... What? Pime tõrvik oli see. Ma küll nägin. Ma ei näinud. Mul saab vasti otsa see. Ei, ma pean enam üles jõudma. Ei pea. Nii. Nüüd saame me igast asjast üles. Nüüd saab jälle surma saada. Jee, jee, suurem, vau. Oh. Et põhimõtteliselt, et ma ei oodanud siukest asja. Oota, õu on seal. Teen siit silla. Oho, onne. Kui viitsid tõmba see iron siit seinast või? Okei. Aga see on vist see sama koht, jah? See on see sama koht, kus me... Wow! See näeb välja nagu mingid õdu seal. Näed? Kuule, see on vist kõige suurem koobas, mis ma ajales näinud olen. See viib siit nurga tagant ka veel edasi. Nii, aga äkki me peaksime siit otse minema siis. Kriipelid all juba hüppavad, tahab meid ära kärvatada. Vihma sajab. See on laekoht. Jep. Siin on see kest. Väga tuttav koht. Päris julmad koopad on siin. See tuleb kuidagi kaadile märgistada, aga kahjuks ei saa seda teha vist. Ei saa, jah. Nii, kuidas me eelmine kord siit üles läksime? Mööda seda vett vist. Siia tuleme kindlasti tagasi kunagi. Aga nüüd tuleb valmis olla, mitte kärvata. Hii! Mis hakkasid nügima minna? Ma hakkasin kärvama. Ei, ära tee seda. See ei ole tervisele kasulik. Maja ma juba näen. See on kohe maja juures. See on majast... majast asakuga. Eriti johtlikke asju ma siin ei näe praegu. Äkki oleks pidanud maja siia ehitama. Selle koopa peal. Kohe me jõuame koju! Aga ennem tuleb hävitada pahalased. Jah, sulle kõik.
Home sweet home. Sa oled siin sam... lähedal kuskil. No, ma ei tea, jooksen, ma ei näe seda. Aa, siin sa oled. Aa, nüüd näe. Ütle, kui mõni creeper on seal. Mingi teleportib siin. Oo, jaa. Oh, crap! Kaks ämblikku. Vaat nii. Vau, mul on nii vähe elu siin, ma näen, et see on surma vähe. Ma sprintin kiiresti koju. Aga ma ei saa sprintida. Oi, crap! Ei, see ei saa mulle pihta. Ma kasutan metsa enda jaoks ära. Ei, kodu. Uks kinni. Vedas. Vedas. Kuivatan ennast siin lõkke ääres. Kamina ääres. Okei. Nüüd ma panen teemat. Siia vaata, siia sa saad teemat panna. Skooli on või? On. Aa, siin on ahjuskool. Siin on peaaegu igas ahjuskool. Ma panen ühte aironi sulama. Süüa oleks vaja tegelikult. Jah, aga meil ei ole palju loomi. Leivas piisaks ka. Oh, keegi on selle siin lahti jätnud. Me magame võibolla. Ma arvan ka, et mõtlen ka ma magama minna.